Kalingbari ni Moinama i tau Baganbari. Oro nini Madhav Chandra class 12 school. Class 12 school. Oro phaiye nini bo madhyamik pass khlaikha. Er pore madhyamik pass khlaimani pore dayo nini pass khlaimani je bosor bini bisi ai khlai bo tabuk Diba Nima bai Sujata phle bikini bumung bo bai bibaho aboddo wngkha. Wngmani pore dayo nini prothom Bamfront sorkar phaimani poreyo jokhon khe Kokborok wngkha phle course jokhon chalu wngkha. Kokborok teacher ni master. First nini Bamfront sorkar o Kokborok teacher dayo bo chakri mankha. Chakri mamani poreyo motamuti bini ghor songsar ebong sosonde kono jamela kwrwi ebong sukhi santite khlaiwi phaikha. Er pore khlai bini bwsa chwla ta ka takhuknwi bwrwi ka bwrwini buku bwrwi. Osogwi nini 2019 o bo pension o thangkha. Pension o thangmani pore khlai nini 2018 o. Aiphuni nini bono. Bo aphuni 2018 khe tma samung khlai bo? Ha? Pension thangmani pore tma samung khlaikha? Chwng to bishes khlai se wngkha bai, nini se tma hai Biswa Hindu Porishod bai jukto. Biswa Hindu Porishod bai jukto, ebong bibhinno bhabe social work, ebong somajni kam kaijo khlaio, ebong ekta ashram porichalona khlaio, se ashram khlai 1994 Engraji sondai protistha tango Baba Lotrai Seva Ashram. Se ashram no porichalona khlaio, ebong dirgho din bo school ni, ashram ni secretary, ebong ang khlai president. Ang khlaiye se ashram no porichalona khlaiye phaiyo takhuknwi. Er por khlai nini jokhon ADC, 2018 go chini bongso rok aro oinaino rok aiphuni bono sakha 2018 o Bidhan Sabha bwchanani bagwi bono prarthi rwnani bagwi. Kintu aiphuni bo soya. Tamani bagwi hinba ang ani chakri aro koi bosor tongo ang chakri yakhaiya. Ang chakrini bagwi ang bwchaya. Kintu jokhon pension thangkha, pension thangmani pore khlai nini 2021 de wngha ADC. 21. 21. ADC da ye bo jokhon ake BJP ni jokhon prarthi manliya khlai thamchi kagwi. Tipra Motha ni wngwi prarthi bwsala ha. Je, jai hok. Pungso bai, bo takhuknwi, protidwondita. Hai khlaiye, bwchamani pore dayo, bwswk bai se, wngkha ba. Na, jai hok, abo to plok pai khna. Plok. Nini tabo bini, abo to bwchakha, thik ase, abo to. Pore khlai nini, ei je, ei thwiya sini ak porjonto bo, Mothani kam khlaiye, ebong Mothano era motamuti babe nini popularity khlaiye, jonogono twiye, Mothani kam khlaiye, thango bo. Mothani sorbe sorba. Ebong tini meeting khlaibo, joto meeting phainaino mai charwnaibo, twi khanai. Ebo party meeting, ebo kormi meeting, jabotiyo bo joto bohon khlaio. Emon ki, engani somoyo nini, Lockdown. Lockdown ni somoyo aiphuni para para thangwi bo nije puisa bai mairung bago, ri bago, ganja bago, abtwi khlai onek somaj kam khlai thangjak. Aphuni khlai kintu BJP se tongo. Tobo bo khlai. Susto sori. Kintu isra ino ang ani i Roton no ang abtwi ungno he bwkha khaiya. Je 2022 hoite je kam khlai phaimani, susto babe se, etotuku abtwi khlai ungno he kokhono kha khlaiya. Acha, bini kintu je ei je hothat khlai jokhon ake nini 2023 jokhon ake wngkha, er pore khlai nini nirbachon pointo bo ongshogrohon khlai manliya. Bo vote bo marliya? Vote manliya. Acha, bini rugi rok le tma bare ati? Bini rugi khlai nini prothom samani kok khlai. Tma gastric ulcer de he. Ulcer. Buksa kisa. Abo, bubuksa kwsa. Ulcer. Er pore khlai ses pore daiyo joto tung khna mani khlai nini cancer. Ahiye. La okal nini je rugi bai nwng kokno nini boyos kom ar bisi abo nangya. Okal bo proyan wngo. Kintu bini boyos matra 67 se wngya khuna, 66 rok se wngnai sombhoboto. Kintu abtwi khlai wngnai kok ya. Tasara be hai biri bo nwngya, cigarette bo nwngya, kuwai bo chaya, chau bo nwngya, gara bo nwngya, bwtwi bo nwngya. Chamani nwngmani bo bisher ba boil, siddho se chago bo. Acha. Moso bo kom chago. Kintu hothat khlai ai khlai rugi wngno.